si bammei a, ganv bai khou rui de twmei a, apu pi hei ra salou pun the. Kalam ho hei ni rui sa kamei kumna, ganvmei a, provider akhatni protector hei kaikhunc tuang. Kumna, tumei rui na kaikhunc khou bam lana kanow, ani kanow pang khang guatmei zauc si nimei kini ganvmei rui provide swlou, mei pana zak pa khang ni. Provide swlou mak ge tha ho, kaganv swmei tu rui na provide swlou mak mak ganv khou kaikhunc pui ho taanc pang ngam mak ge ni. Kumna provide swlou timei nga simei ni pa bam tuang he. Kumna, ramh guay a head twmei rui na nthuih ti mak ge tha branch padam ho uai mak khe. Thingbang mun bang kummei ni de thau mak ganv khou thingbang kapumc head sw bammei main part rui na gay mak ganv khou kachi or, kapuang padammei kathay padammei guay a kumna gay pa khang de, kabang bi gay mak ge tha ho, kaziang bang ho gay na ngam khe. Kumna Adam kanei Eve tuang pri ta sa gay kam kumna Adam tei a Eve rui thiam he, thiam mak ganv khou a Adam rui na bowlou he. Kamei ni ganvmei akhat sw e ta ho. Adam ta ni chumhmei tuang, Eve ta ni chumhmei tuang biak khou sa lana kamei Adam ta, I mean, Eve ta kamei convince swna gaymei biak hang za palou nuh tuang de. Kamei kumna bow mak si nuh tuang de. Kumna si bammei guay a kumna ganvmei rui he.